Eka mavonelo namuntlha hi kombela ku twa kusuka eka n'wina leswaku mi khumbeka hi ndlela yihi. A hi tweni. A ti le ku vuyeni swinene, ti le ku vuyeni. Eyi a ku tirheki mani. Ngopfungopfu ka hina hi nga tirheki. Ta vuya swinene hi ku pondi yeleyo i yi kumaka nkarhi wun'wani na mali ya ku khandziya a wu yi kumi. Yo helela kona ka swakudya. Ha ka tika swinene xem. Swilo hinkwaswo swi khupukile. Kusuka ka wena transport-o, swakudya, swimbalo, kahlekahle xin'wana na xin'wanyana swi le henhla ngopfu swinene, swi gonyile. And loko u ta u langutisa swo ya mahlweni hi ku hi leri petiroli kha ha va twa va vulavula ku swi nga endleka ri tlhela ri gonya nakambe. And then loko ku za ku gonya petrol swin'wana na swin'wanyana swilo xi kumeka xi le henhla. So nyimpi leya Ukraine na Russia leyi ya hi tikisela xem. Mina ni vona swi hi khumba hi matlhelo hinkwawo ene a swo hi khumba njhenjhe se swo hi dlaya hikuva muholo a wu tlakuki kambe swakudya na swo famba swi le ku tlakukeni. Leriya ro vanhu hinkwavo lava tirhaka vo hanyela ku xava swakudya, timpahla se va mbala magume a ka ha ri na timpahla leti va ti mbalaka. Loko muholo eka vathori va hina a wu tlakuka na wona ku fana na swakudya a swi ta antswa. Mhaka ya ku tlakuka eka swa mafurha yi tisini ntshikelelo eka mani na mani eka swixavo swa le mavhengeleni hikuva a va ha fikeleli. Mintsengo leyi va holaka yona a yi pulaneliweni ka sweswiyani a va horisa swona khale. Sweswiwani swi tshamaka swi kha swi tlakuka swilo swa mafurha a va ha koti ku fikelela hi xitalo. Inkomu muhaxi.